svima, igranje me najbolje opušta. Hashtag if you know what I mean. A ovaj citat sam odabrao za danas. Ne odustajte od onoga što jeste i ne popuštajte u tome. Vi ste sve što imate. Rekla je to Janis Joplin. Ovo je vrlo zanimljiv citat i jako je dobar. A što vi mislite? Recite mi u komentarima i vidimo se sutra. Bok!